tia sils el mo er a rebek el chad er a Belau. Sus er kid a mo er a Ibedul me a Reklai, me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau, President er a Senate el Hokkons Baules, me a rokui el senators, Speaker Anastacio, me a rokui el delegates, Chief Justice Ngiraikelau, me a rokui el justices, governors, speakers, legislators, e tokubets el sus er kid el mo er a rechad er a Belau el ngar er a beluu er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie, me a ngar er a ikrel a beluu er a Belau er a cheral sils. Kid a olengit er tia el kuk tokubets el press conference er kid el teblo el tekoi a kired el mo mesaod. Kot el uchul e kmal mereng a sulel a media el kmal short notice e kom mei. Kmal soak el mereng a sulem e Mister Kesolei, Mister Soaladaob, me a dirrek el Miss Reklai. Obengked er a chelecha el sils a kuk di mlo sebechel a Minister er a Health el obengked. Di aike el teblo el tekoi el soad el mo mesaod a kot el uchul sel exchange of notes ceremony. El exchange of notes er a compact er kid, el kired el mo mengedmokl er ngii. Kid a ua ikel tekingel a speaker er se er a dengar er a Olbiil er a Kelulau, e kid a dirk omoket er tia el compact me ng diak el sal understand a ikel kired el mengedmokl er a chelsel. Me ng kede dirk mengedecheduch er a Merikel el uase ngera next, ngera next. Me te, they came back to us, e a mle first round er a se, ber a Merikel a October 18. I mean, sorry. Me ng soak October 18, tia el bla mo two times e ktelii. March 18, me ng di te uase ng diak, ng mo diak necessary, by this, aki mla authorize er a ambassador er kemam el ngar er a beluu er a Belau el omtechei er kemam el exchange a notes el obengkel a Minister er a State er kid el ngar tiang. Me ng mla mo terrekokl e kid a di kuchais el uase ngak a mo dibus. Mo dibus er a kebesengei er a klukuk, e return er a March 26. Ngar er ngii a omeloled el mo er a Guam, I mean, mo er a Saipan, attend er a induction ceremony er tirke el beches el officers er a PCA er a Saipan. E continue el mo er a Guam, e mo er a Hawaii, el mo attend er a JCM. E kuk mo mesterir a rechad er a Belau er a Sierra el lmuut el mei er a March 26. Me ng kora mle uldasu el uase de mereched el execute aika el notes, me bo lsebeched el ngar er ngii a access er kid el mo er aika el udoud er a compact. Because a kuk process er a Merikel a kirel ngar er ngii tia el exchange so that the process can begin. E te di uase, it can take as much as 2 months el mo er aika el udoud me ng ungil a debelii a process er sel kot el mereched el sebechel. Me ng a klukuk, e kede kmal mengedaol er a rebek el chad er a Belau el mei er a kurand er kid er a Asahi er a 9 o'clock er a tutau. E tia di kedeb el ceremony el mo er ngii el exchange aika el notes. E a uriul er sei e ng mo omuchel tia el first game er a Little League. E kora kmal appropriate el ng, you know, tia el compact a mera er ngii a kirir a rengeleked. E kmal ungil de celebrate er ngii on Youth Day. E kid a medengei e kambes el uase tia el kurand, tia a mla er ngii sel Declaration of Independence el kede mle sign er ngii me ng ambassador a kmal uase, ko di soak at least e ng ngar er ngii a rebetok el chad el mei. Ko se ng diak, ng mo betok a rechad el ekong, le kemam a ekong mereng a sulel a beluu er a Merikel, e smisichii tia el deleuill er kid a ngar er a chelsel. Me ak kmal, alii, ak kmal mengedaol er a rebek el chad el mei er a 9 a.m., e 2 o'clock er a tutau. Ber a Asahi. Di kedeb a program a diak bo el ta el sikang, e kuk de kasoes, e dochotii el mo er a Merikel er tia el kuk sel enthusiasm er kid el kirel tia el tekoi, tia el, I guess. Yeah. Me ongeru, kede dirrek el mlo telkib el smodii er se er a dosaod er a uase ng mla menga compact er a kot el ureor, el uase ng kired el mengetmokl er a iosang er kid el mo oltirakl a ikel udoud el ngar er a chelsel a compact. Kid a medengei el uase se er a domuchel er a rak, e ng mla er ngii a understanding er kid el uase, ng mla er ngii a, kede le medengei el uase ng ngar er ngii a techall el mo diak el menga compact. Me kede ousbech er sel doaseng stopgap. Kede, aikel sel iosang er kid er se er a de pass er ngii, kede se kede mo mla er a 3 el miliol, ng di menga er a trust fund el mo fund er a iosang er kid. Chelecha el bla dengua compact, e ng mla mei a udoud el 10 million el pay off a loans, ngar er ngii a 20 million el mo budgetary support, e ngar er ngii a ikel 5 million el kirel a tekoi er a maintenance, me a 5 million el kirel a tekoi er a infrastructure. Since ng available a ikel udoud, e ng kired el lmuut el correct er tia el iosang er kid, el mo oltirakl er sel UPS el sisebelel a ikel udoud. E sel sebeched el uaisei, se dirkak bo dorutech er a ikel udoud er a trust fund. Me a dirk a rungul sel 30 million, dirkak bo dorutech er ngii, e kid tia el mermang tia el udoud me a sebeched el kmal taut er ngii. Dirrek el, me dirrek el uasei ng mla mo ta el rak er a di implement er a tax reform. Ng mla mo sebeched el mesa full year a kerrekernged, e dirrek el kora tir mesa sel ua kora siasing er a chelecha el rak me a ikel potential collections er kid. Kede mlo medengei el uasei tia el mlo merek el rak a ikel, because ng mirael el mo klou a keizai, me de ngar er a 41,000 el tourist a mle er a Belau er tia el mlo merek el rak. E kede milsa increase er a revenue. Of course, tia el beches el tax reform, ng dirrek el ngar er ngii a increase er a revenue el di ngiluu. Me a ta er a durech er ngii er tia el iosang er kid a make sure e sel kuk projection er a ildisel a udoud el kid a mo collect er a merael el mei er a rak a adjust er ngii el mo er sel domes a se ng a ta er a ikel bo dolsiseb. So, ng mle ultuil er sei kid, e kede sel ua lebo el cherrengelel a budget er kid er chelecha el rak a 135 el million. Se er a bo domerek el pass er a supplemental, e kede mla mo er a 119 million. E le tiang a additional 15 million. Ko di help er a rechad er a beluu me understand. E klou a ultutelel a se me aika el udoud kede mo ousbech el mekerang. Kid a medengei a sel mle original budget, e mla er a ikel authorizations er a ikel betok el program er a executive branch el dulengit a udoud el kirel, ng di kede kora dimlak de sure a ildisel a udoud, me ng di te di mle appropriate er sel small amount, authorized amount a mle klou. Me ng kale kora di mo data el go through aika el kakerous el request er a rechad me aike el di er a budget. Kid a medengei er sel kot el ureor e mle first request a Reklai a se a risel conference er a rubak a soam a mo meruul er ngii me make sure ng ngar er ngii a udoud el kirel. Me ng ngar er ngii a 75,000 el tuobed el mo help er a rubekul Belau el kirel a tia el forum er tir. Sel kot el klou el udoud el tuobed el mo er a single ministry, a Ministry of Education. Ng ngar er ngii a 2.2 million el tuobed el mo er a Ministry of Education. E a 1.6 million er ngii a mo er a Bureau of School Operations. Aika mo mechar a beches el bas er tir, me a ert er tir, me a other, el ua air conditioning and other facility, tekoi el ousbech el improve a facilities er tir. Ng dirrek el sel Bureau of Curriculum and Instruction, se ongerachel er sel special education. Ng ngar er ngii a udoud el tuobed el mo meruul er a building er a special ed. Tia ngar er ngii a 500,000 el kirel sei. Ng dirrek el ngar er ngii a 100,000 el lmuut el increase sel amount er a ikel schools and book supplies. E kid a medengei el se, bro, el mo ngesonges a udoud el provide a ikel supplies el tir el ousbech er sensei, plus a ikel beches el buk er a skuul el ousbech. Sel denguu er a Bureau of Public Safety, e kid a medengei el se a director a bla el mo ngesonges a rebulis. So one of the things we, so the, so make sure enough udoud el omdoud er a rebulis. E ngar er ngii a bebil er a taem e ngar er ngii a ikel tokubets el activity, for example, Omal Marathon, Independence Day. E ngar er ngii a bebil er a taem e ng ngar er ngii a overtime, kede make sure ng diak lmuut el lak a udoud el fund er tirke kid el bulis er kid el meringel oureor. E dirrek el medengei a se tia el Ministry er kid er a Finance, se kmo dulii amount, 830,000 a mo er a Ministry of Justice. Dirrek el sel kuk denguu er a Ministry of Finance, e ng ngar er ngii a 627,000 el mo help er kid er a Ministry er kid er a Finance. Mo olengeseu er sel PEWA, se sel Palau Electric and Water Authority. Dirrek el ngar er ngii a udoud el mo er sel Economic Diversification Initiatives. and other bureaus. So total el mo er a Ministry of Finance a 627,000. A Ministry er a Health and Human Services, Minister a ngar tiang, ng otekiu el mekesai er a education sel budget er tir, ng di 1.998 million, or almost 2 million, a tuobed el mo er a Ministry of Health and Human Services. Di kuk di meskid a telkib el breakdown, a 206,000 er sei a mo er sel Palau Severely Disabled Assistance Fund. A uchul e ng ngar er ngii a udoud el tuobed el mo er sei, kede mo increase er sel benefit el kid a mesterir tirke el tokubets el ngii er chelecha el taem, e sel kot el ngar er a bab a 200, kede mo increase er ngii el mo 250. E tirke el $150 a mo $200 er a month. Ng dirrek el tia el ministry er kid a dirrek el ousbech a additional funding el mo er a public health, me a dirrek el clinical services, a dirrek el ta er a klou el expense, of course, additional personnel el kirel hire er tir, ngar er ngii a nurses me a doctors el kirel hire er tir. Ng di dirrek el kmal mla ngmasech a cheral a dengue. Me ng se dirrek el kmal klou a contribution el mo er a expense er tir, me ng soad el make sure e ng diak el bo le kosokos a urerir. Sel ministry er kid er a Human Resources, Culture, Tourism and Development, ngar er ngii a 173,000 el tuobed el mo er tir. Sel udoud a mo fund er a OBF, mo fund er a ikel beches el youth activities el ngar er a under a tia el ministry el mo help er sel National Youth Council. E dirrek el lmuut el help er tia el ngosuir tia el bus transportation system er kid. Sel dirrek el kmal meketeketang el ousbech a ngeso e klou a urerel, a ministry er kid er a state. Aikel embassy er kid er a ua DC, me a Tokyo, me a Manila, me a Taiwan, me a UN, aikel budget er ngii, aikel kid er a, they haven't been restored to pre-COVID levels. And klou a ultutelel aikel additional ureor el olai, let's at least restore them, e mesterir a enough el sebechir el kudmokl a urerir. A dirrek el soad el beches el ouchais er ngii a included er sel 620,000, a mo open er a beches el, diak el beches el embassy el mla er ngii er a pre-COVID, e kede mle close er ngii. El budget er ngii a mle 252,000. Kede lmuut el mo reopen er sel budget er ngii, I mean, sel embassy er kid er a EU. Ng di mo location er ngii a ngar er a Switzerland. Ng di ngar er a Switzerland, e serve er a EU. So mo embassy er a Switzerland and EU, e ngar er a Europe. Sel kuk ministry er kid er a Agriculture, Fisheries and Environment, two things a kmal klou a ultutelel el mo er tir el ousbech a udoud el kirel. A kot a ngar er ngii sel beches el meruul a sausage me tia el se ngar er ngii processing facility, a PUC a milsterir a bill el uaseng 89,000 a lsekum ng soam el hook up er a dengki. Me ng tuobed a 220,000 el mo help er tir sel hook up er a dengki. E dirrek el tuobed a udoud el mo help er tir el fund er a tirka el farmers el kuk kmal mla ngmasech a cheral a fertilizer, a koeas. Me ng ngar er ngii a udoud el bo el help el supplement a cheral a ikel koeas, me kede help er a farmers er kid. Sel denguu er a kuk MPII, e ng ngar er ngii a budget el tilobed el 1.298 million. E tiang el udoud a mo help er tir a sel Bureau of Communication me a Aviation, me a ikel required training er tirka el chad er a ARF. E sel a kmal klou me a dirrek el olengeseu er kid sel kuk division er kid er a Marine Transportation. They need staff. E dirrek el sel klou el ngar er ngii a, just like sel Economic Diversification Unit, tirka kuk ngar er sel shipping registry. E we know last year a shipping registry a mle earn er a almost 2 million. Ng diak, ng dimlak er a 2 million. And this year sel kuk digital residency a mle earn er a 1.8 million. Me ng klou a ultutelel a dirrek el make sure ng ngar er ngii enough el funding er tirke el chad el el omes aika el ureor el merael. Ng di sel a bai klou el part er tia kid el ikal Capitol Complex, kede uase tia el bebul a dome er kid a kmal mla mo mla metemall a chesberberel. Ng ngar er ngii a 300,000 el mo telkib el repaint er a Capitol e mla mo 10 years. Me a dirrek el udoud el mo take care er tia el dirrek el ngeseklel a lorael a dengki. A Palau Housing, se diak el 62,000, se 262. A Palau Housing a mla er ngii a request er ngii el mei e ng, kemiu a medengei a se ikal interest rate er a beluulechad a ngilasech. E a sel loan er a Taiwan el mlo er a Palau Housing a interest rate er ngii er a before a di mle ngar er a 3 el basent, e ng mla mo ngalek er a 6 el basent. Me ng meringel er tia a harau er sel payment, me ng mla er ngii a ongtir el mei el olengit er a 262,000 el help er tir er sel payment er tir me se ngeso el tuobed el mo olengeseu er tir. Dirrek el ngar er ngii a 23,000 el mo help er a NEMO. E a sel kuk judiciary. A judiciary a court. Mla er ngii a ongtir el mei el 1.26 million, 1,260,000. E ng diak di el salaries er tir a kirir el ngar er ngii a adjustment er ngii. Ng dirrek el ngar er ngii sel new, beches el case management system er tir el kirir el mo install er ngii el kakar er ngii a kmeed el tedobech er tia el udoud. E dirrek el te mo meruul er a website el ngii a mo ngar er a ikel rokui el Belau a ngar er a chelsel, mo open to the public, ngii di el chad a sel access. Me ng kede olengeseu er tir el kudmokl aikei. Aikel other appropriations a ngar er ngii a 350,000 el mo er a Micro Games. Mle 280 e tir a se me a lmas a cheral a skoki mo 350. Ng ngar er ngii a 100,000 el dolengit er ngii el mo er a 30th Independence Day. Ng ngar er ngii a 150,000 el mo er a FestPac. Already te ngiluu a 100,000, me tia sel remaining el 150,000. Ng dirrek el ngar er ngii a 150,000 el mo meruul er sel bai er a Saibal, aika mla er tia el budget e ng di dimlak el appropriate, di mle authorize. Ng ngar er ngii a 75,000 el mo er a ikel building er a Guam el miltemall er a typhoon. Dirrek el ngar er ngii a 200,000 el mo er sel ikel dues er kid er tia el Pacific Mini Games. Kid a mo host er ngii er a 2025. Di ngar er ngii a ikel dues el kired el pay er a bek el rak e dirrek el pay. E me ng kired el, we need to get up to date, me ng se 200,000. E a ikel kuk di ngeso el mo er a rechad er a beluu, ngar er ngii a 250,000 el tuobed el mo help er a NDBP el address er tirke el betok el luluchert, e mla er ngii a interest el olemolem el harau er se er a temel a COVID. Kmal, me a udoud a mo er a NDBP, tir a omes a se ng ngera a karga, ngera, tir a tia el okiu ngii el okiu a llach, el make sure that assist er tirke kid el tir a mekekerei a siobai er tir el ikel tekoi er a tourism. Ng dirrek el ngar er ngii a 600,000 el tiang a ngar er ngii sel beches el did er a Minatobasi a beluu er a Siabal a uasei ng kirel ngar er ngii a resettlement, udoud el tuobed el kirel a resettlement. A er a tirke el kuk metemall er because ng ngar er ngii tia el did. E a rechad er a Siabal a uasei sel resettlement cost a 600,000. Me se mo tuobed, sel de harau er sei, e ngii a mla mo, kede mla exchange a notes, me ngii a sel mo muchel tia el ureor er tia el beches el Minatobasi Bridge. Kid a dirrek el medengei el uasei a se er a February, e a rechad el mesuk er a less than 15,000 a milai a refund. Uaisei? Sel less than 15,000 e te milai er sel cherrungel el tax el bla leharau er ngii. Ng ngar er ngii tirke el mlo 15,001 dollar a earnings er tir e mlo diak el qualify. Dimlak a chimo el tax el nguu, tax refund el nguu. Me a proposed el ngar er tia el budget a kuk mesterir a relief or mesterir a ngeso. Tirke el mesuk er a between er a 50 me a 30,000. 15. 15, 1 5. 15,000 el mo er a 60,000. E sel propose a sel first el 8,000 el tir a mle taxable el kirel, se a lenguu el refund. Se dodekiar e ng ua el 480 dada, e ua el dart mo ka el kluk a tuobed el mo er a ta el chad. Er tirke el mesuk er a between er a 15 el mo er a 60,000. Se kakar er ngii a 854,000. E a part er sel dirrek el kired el mo medengelii a ngar er ngii a udoud el already available through sel 1% el kid a allocate er ngii el kirel a social assistance. E me kede uasei sel child subsidy a kired el ongesecheklii. El taem e ng 100 dollar, kede mo increase el mo 200 dollar. Ng di diak di dongesecheklii a amount er ngii, kede rullii me ng mo available el mo er a rokui el ngalek el di ngalek er a Belau. Rokui el ngelekel Belau. Uaisei? So a lsekum a ngalek a ngalek er a Belau, e a di redil er a Huriping, e mla mo diak a demal, or still eligible el melai. Kede mo meruul er tia el mo beot. A lsekum ng uncle, ng auntie a oungerachel er ngka el ngalek, me a lechub e ng grandma, ng grandpa, me tir me dirrek el sel el melai er tia el ngeso el olengeseu er tia el ngka el ngalek. Le a moktek a help er a ngalek. Me sel mo requirement er mo er a income a de sel di nguu el mesterir el rokui. Me ak kora di meskemiu a example. A lsekum ke milsuk er a 15,000, e a 16,000, e ke nguu a 480 dollar. E a lsekum ng mle telu el ngelekem, e ke nguu a 400 el kluk el omekel, me ng mo 880 dollars, which before e ng dimlak el, diang. Tia dirrek el mo help er tirke kid el le ngelakl er a 15,000 a ududir. E sel last el category er a ngeso a doruul er ngii a mo er tirke el, se el uasei te ngelakl er a okolem er a krir, e mla mo diak loureor. Uaisei? E chad er a Belau. Tia kmal di tokubets el ngeso el mo er tir. So that means, ng sel melai a SS me a pension, ng di lsekum ng ngar er ngii a other employment er tir e ng diak el qualify. E sel diak lolai a SS me a pension, e dirrek el qualify. Ng dirrek el soad el mo mesa ng ngar er ngii a rechad el ousbech a ngeso e diak a ngodech el kerrekerngir. So, tia social assistance to anybody that's over 60. E sel amount a 400 me a 20 el kluk. Ng ua el tirka er tirke kid el 15,000 el mo er a 30,000. Me ng se kakar er ngii a 1,056,000. Anyway, a ko me ngka el omesodel a budget, of course, e ng mo er ngii a budget bill me kede ko mo omes er ngii, ng di mle soak el nguu tia el kora di explain aike kid el kakerous el ngii a ngar er a chelsel. Ng di a klou er ngii a kid el omdasu se a udoud er a compact el mei el mei a ua di replace aike el already kede mla appropriate. A klou el udoud el dongoit er ngii er chelechang a ultuil er sel kerrekerngel a government er ngii el okiu a tax. Uaisei? Me aika el revenue sel ng mla ngmasech a hotel room tax, mla ngmasech a PPF, mla ngmasech a PGST, mla ngmasech a salaries tax. Because ng mla mo betok a rechad el oureor and everything. So, sel mle adjustment er a sel kid a project el mo melai er ngii, ak kmeed el ngar er a 15 el million, me se kid a dulba el address aika kid el rokui el kid a ousbech. Me ng kede oumera er sel tekoi el uasei a udoud a me soiseb er a omesengeled, e kid a olab el olengeseu er tirke el tir a kot el ousbech a ngeso. Me ng sei kid a kmal moktek er tia el iosang er kid, I guess, e Kambes e ng sebeched el ousbech er a beches el el term el kirel a PGST. Ak dilu er elii me ak kuk di motion el uasei, tia Palau Grassroots Support Tax. Okay, kuk di. Le aika kid el program el doruul, aika a kmal mo help er a grassroots. That's the, sei a moktek. Me ng di mo kmu aika kid, I think last part. Tia, ng mo diak. Ak mla cover el rokui me ng. Se mo ngar er ngii a ker, e sel doker, of course, a rechad er a Olbiil, a tia ki mo odersii el mo er tir, a lak el chelechang, e Monday, they'll get it Monday. E tuobed a copy el eko er kemiu me kom sebechir el mesang. And ng di mle soad el kuk nguu tia el techall e me ouchais er a rechad er a beluu, le kmo dibus. And I didn't want, ng klou el tekoi a doruul er ngii, e kumdasu e ng klou a ultutelel a rechad er a beluu a bo lodengei, me ak mera el di mereng a suliu. Ng osiik el mei er chelechang me kom kora mei aika el chais. E, of course, open a ulaol el kirel a question. Oh, hale dik, last el two things. Dirrek el ngar er a chelsel tia el llach, a policy questions. There was, uaisei, one, a special prosecutor me a public auditor a ua limited a ikel sebeched el omesterir el udoud. Tia el llach, the proposal a se, me kede sel di sel limit me le ngar er ngii a option er kid, ng mo diak sebeched el hire a rechad, we cannot pay enough. So, ng kirel mesuld sei. E a lastly, e a last el bla dodekiar tia el budget bill, I was saying it's time that we pass the minimum wage bill. Kede meketeketang el mengiil er ngii, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a version er a House, ng ngar er ngii a version er a Senate. Kid a di olengit el uasei me dotireklii sel already ng mla meruul el mo er a national government. Let's pass er a 75 cents to be implemented within 90 days and raise it another 75 cents within a year. Kumerang el uasei ng kmal mla mo meketeket, e a rechad er a beluu a mengiil er ngii, e ngar er a cheled. E ak medengei el uasei ng meringel a de compromise, but we have to keep moving ahead. Me kede olengit er a Olbiil er a Kelulau el uasei, bo lesang, e ak medengei el uasei ng meketeketang. Ng mla mo 3 years el dosaod er ngii. Me kede olengit el uasei, el ngar er a budget bill, e mo tebedii, me bo lemerek. So, sei a kuk di last comment, e mesulang e kambes a kid el mle policy issues el mle kid el kabe. Ke mesaul e President, Minister Uherbelau me a Chief of Staff. Ke mesaul e President er tia el briefing er chelecha el afternoon. E me ng ngar er ngii a question er ngak el tia kid el $15 million el mla ongesechii tia el budget el iosang, el proposal el iosang a mo 135 million. I see. E ng uasei tia el 15 million a uaisei el klisichel a kerrekerngel a beluu er a Belau. I see. O, me ng belkul a sei, sel udoud er a compact a kede omes er ngii el uasei ng ua kora chelellakl e kid a dousbech er tia el klisichel el orrurt er a government er kid. Is that what you... Well, ng diak el chelellakl a udoud er a compact er ngii, ng ua bo el stop er kid me ng diak doleng a udoud. Me a lechub e ng diak bo doleng a udoud er a trust fund. Ole, le limlak sei kede dirrek el ngesonges er a 35 million, me ng sebeched el uasei kede mo ousbech er a tia el udoud el kerrekerngel el mo umer er ngii. Uaisei. Ng di because kede mla mei aike el udoud er a compact, ng mla mo sebechel el help er kid er a tekoi er a skuul, mo hospital. E ng mla meskid a techall me ng sebeched el meruul aike el bebil er a program el ngii a meklou a ultutelel el ousbech aike el kerrekerngel. Uaisei. Oh, yeah. El dirrek el mlo touch er a breakdown el ngar er ngii aike el 5 million el mo er a loan me a ngerang. Me chelechang se ua el bla bo el medidai el udoud el dirrek. Sel $5 million, el $10 million. Ng diak, a bai medidai el udoud a dirk klou a medechel er sel infrastructure fund el 5 million, e dirk klou a medechel er sel maintenance fund. Ng ngar er ngii a sesei el tilu er a chelsel tiang, dirk klou a medechel e ng aike dirkak a, for example, a skuul er a Ngchesar a kired el start er a ureor er ngii, ng di dirkak bo el clear a chutem el uasei ng mekerang. So, those are, ngar er ngii ikel ngar er a sel national infrastructure, I think NDIP, se ng National Infrastructure Plan, NIP. Aike kid a kired el mo start el oltaut. So we're not ready to pass those in this budget. So, let's say kede pass aikei, tia el budget a mo ngelakl er a 140 million. Kora di, yeah. Di mo, di kirel a, se er a, kirel a NDBP, se di kltukl el di mo, tirke el mle er a COVID. Diak el bo er tirke el dirrek el milai a bebil er a loans during COVID. Diak, te mesaod er tirke el mle lose aika el business el mla, business, tourism business. Mainly ert. Sei a mle, di ko ert me ke di ngai tirke el dirrek el tourism related me ke di check. Ua, I think a mle intent a di mle ngar er aike el ert. Le ng kmal meklou el loan er tir, e sorir el lose aike el ert me aike el chetemir el ngelang. That was, I think, the Ng kirel kuk ngar er ngii a omesuub el mei el uase ng ngar er ngii aike el bebil, but for now, sei kid a mle moktek. Okay, President, me a sel er a techall, a di, me di klou el kora clarify sei kid el 15 million el available el funding, ask a clarification. Me ng basically a budget el sel mle pass el budget a almost 120 million, right? E a part er a source of fund for that 120 million was supposed to be the 30 million el tia kid el expect er ngii er a compact, ng di kede mlo melai, kede mle lia language el uasei a lsekum ng diak el siseb a udoud e kede mo melai er ngii er a trust fund. Oh, I see. So. Me a tia el language a di mo correct er ngii me kede diak doruul a trust fund. Okay, so sel udoud el kired el mla er ngii er chelecha el year, we're talking about 90 million, right? 50 million er ngii a mo er a trust fund. Sei a mo er a trust fund, yes. E a 40 million er ngii tia kid el breakdown el mo 10 million a mo er a loan, a 5 million a mo er a CIP, a 5 million a mo er a maintenance, e a 20 million a mo er a operations, mo er a budget. Me chelechang, basically ng ua lulekoi sel udoud, ng ua already ke budgeted, if I'm not mistaken. Oi, ng ua se er a pass er sel llach er a October, e tia already ng ulekoi sel 30 million. Se dirk mle uaisei, yes. Uaisei. Me tia el 15 million el mo saod er ngii, to clarify, a di ikel local revenues el base er a, aika el molekoi el se kede mo, tia el supplemental budget a mo ua mla aike el correct me a lechub e ng base er aike el current projections er a revenue el merael mei. So this 15 million is purely local revenue? Uaisei. Okay. So, tia el mlo merek el rak, a local revenue was almost 9 million more than projected. Kid er se er a pass er a budget e ng dimlak doba sel ochur, kede oba sel ochur er a year before. Me ng tia el doruul er ngii er chelechang, kede uase kede mla mesa 1 year tia el operation er tia el tax, me tia el beches el system er kid, ng mla mo sebeched el otebedii a mera el number. Okay. So, sel 9 million el dimlak el part er a sel source of revenue er a tia el Sel mlo merek el rak me a ulemerek a surplus el market. Sei kid a diak el budget, me tia kid a moltobed er ngii el mo source er a. Well, a uchul e ng 135 million. Aike el 8 million me a derengel dirk oltobed er a supplemental. Aike el tilobed er sel surplus er a last year. Okay, from the reserve fund. Me a tiang a mo sel part er ngii el moltobed. E le tia el 15 million a diak el tobed er a reserve fund. Tobed er sel projection er kid er a collection er kid er a year. So it's purely local revenue. Okay. Uaisei. That's it. Just one of the additional questions, aike el funding el, I mean, aike el budget el proposal ngar tia el supplemental, assuming aika di most er ngii a one time budget, ng diak el recurring, except er sel aike el social programs, right? Ng diak, aike el recurring, me aike el mo er a executive branch, aike el recurring. Yeah, because kede mo hire a rechad er a hospital, tirka a melemolem el oureor. I mean, that's, okay. So, for the executive branch, aika mo recurring. So this will be a recurring budget for coming years. Of course, sel, aike el bus me a mlai a diak el recurring, el Yeah, some of them. Ng di ke, we're getting that from the infrastructure fund because they're considered capital investments. Yeah. Ng diak, me a di last question, me ng ngar er ngii a ikel two el policy questions el melekoi er a special prosecutor me a public auditor. Which kuk remind el ngak a ta el question a sei, sel salary er a special prosecutor ng specific el ngar er a llach, is that what you're saying? Me ke kired el change er a llach el mo meskemiu a more leeway of determining er a. Uaisei, ng ngar er ngii a cap. Ngar er ngii a cap er ngii. Me ng ngar er ngii a maximum el sebeched el harau er ngii me kede mo metik sel cap el uasei. Sel de negotiate er ngii sei kid a dang. Okay. It's just my last question, President, related to budget and then the supplemental el ngar tiang. Last el supplemental el bla msign er ngii er a couple weeks ago, if I'm not mistaken, a ngar er ngii sel udoud el tuobed el mo olengeseu er a SS. E a lak el uid e ng ngar er ngii sel additional el ngar er a llach el uasei te mo lmuut el mo oltobed er a additional el supplement el mo er tirke el melai er sel kot el ngar er eou el amount. Er a SS er a chelecha el taem el lak el uid e ng ngar er a $147 er a month. El mo 200. Mo 200. 148 el mo 200. I see. Se ng di mo er tirke kid el ngar er sel cap a lechub e ng, is it going to be everybody? And if so, e ng kede omes er a ua klungel a ngar er a udoud. Ng diak, me se mle clarification el ki bla mask er a rechad er a Olbiil, a rechad er a Olbiil a mle intent er tir a di sel tirke el 148 el mo 200. Ng diak el bo er a rebek el chad. Bai tia el doruul er ngii er chelecha el proposing er tiang a mo er a rebek el chad. Well, bek el chad er a Belau. Ng diak el bo er a. All right, so include er a rechad el diak el ngar er a SS. So. Me se ng specifically se ng tela amount er ngii, tirke kid el chad el fall er a I think e te mle estimate er ngii a 200,000, ua ulesel amount a mle 200,000. A mle 200,000, me ng diak el bo el, diak el additional. Ng diak el additional burden el mo er a SS, se a bla de bekik er ngii, ng di based er a clarification, sel 1.6 million a merael el mo olengeseu er a SS. Yeah. Ng diak el, bai tia el doruul er ngii a additional, ng di diak el bo el through SS. Tia mo social program el di kid el omesterir a udoud el directly el mo er tirke el chad. And this is going to be a recurring expense, a bek el rak el ng di er a time. Well, up until the time, maybe SS el increase a benefits. Uaisei? Ng di tia specific el olengeseu er a rechad el ng. Ulekum te raise a ua minimum wage, e raise a retirement age, e remuul a ikel llach el medechel a Olbiil er a Kelulau, e kid a sebeched el mo mes er sel kuk increase a benefits. Ng di ng diak el sebechel, this is one way el kuk address er tirke kid el me lousbech a ngeso. Okay. Ng di mle kid a question, mesulang. Di lmuut el kmal di one, President. So, tia el supplemental a comes after tia kid el President Biden a mla sign er a tia kid el budget, e ng ngar er ngii a exchange of note tomorrow. So, tia sel domes er ngii e ng, since ng ulekiuellel tia el tekoi, e ng kede medengei el uaseng tia el udoud er a compact a ika kid el increase er a social programs me a dirrek el budgetary support el mo er aika el kakerous el ministry me a activities a mlo er bab me ng locha sebeched el omdasu, I mean, diak sebeched el, ng belkul a sei, a next year, a next el FY el mong, kede omuchel er a $135 million el mong. A kirel, uaisei kid. Ng kired el omuchel er ngii el uaisei, yes. Uaisei kid. El tia kid el compact me ng mla start kung. A se de kmo uaisei. Yes, kede mla er a less than 100 million, e le kede merolang, yes. E kede mle anticipate er ngii er sel doruul er a budget er kid el October. That's why kede di mle kot e ngiluu el mo 112 million, e le kede medengei el uasei we are anticipating the 30 million el bo dolai er ngii er a compact. E merekong e milengiil er tia el general revenue er kid el uasei kede kirel ker, and then, so we were conservative. A mle goal er kid a dimlak el soad el kuk meruul a kmal betok el diak de sure er ngii. Me a bla bo de sure el uasei kede kirel ker, e bla el tuobed er a compact. E kede rullii a iosang el mo help er a rechad. Ke mesulang e President, ng di mle kid a kermam. Kmal mesulang. Uaisei, kmal mesulang, A rechad er a media, ak mera el mereng a suliu, e a klukuk er a 9 o'clock, e di dekaisiuekl er a kurand, a lsekum mo sebechir el mei. E de kmal mengedaol er a rebek el chad er a Belau. Me bo doiang er a rechad er a Merikel e kmal sorir el mesa kid el uasei ng ungil a rengud el kirel tia el tekoi. Me uaisei me a kuk de mei, 2 weeks from now. Oi, 2 weeks from now, a kuk de mei a press conference, a dang. Kmal mesulang.